ንኤርትራስ ካብ ቁሪ ከነውጻ ኢና። ቁሪ ኣብ ሓንጎልካ ድዩ ዘሎ ዋላ ቁሪ ለብዚ ንሕና ኣብ ቁሪ ኣለና? እንታይ ማለት እዩ ቁሪ? ንዓና ሲ ከምዚ ንምስይጣንና ንሳቶም መላእኽቲ ንምምሳል ዝገብርዎ ፈተነ። መን እሞ ዘይፈልጠካ ተጎልቢብካ እሞ እንታይ ክትገብር ኢኻ ጥራይ ኢኻ ትብሎ። እቲ ኣንቂዱ ዝኸይድ ዘሎ ኣብ ደገ ኖ ክጽይቕ ደልዩ ዝኾነ ፋሕፋሕ ትበል እዛ ዓዲ እዚኣ ዋላ ተረሚሳ ትጥፋእ ከማን ዝብል ዘሎ ተመኒኻ ኣይትረክብን ኢኻ፣ ኣብኡ ጌርካ ክትጠፍእ ኢኻ፣ ትምኒትካ ዳርጋ ኣብ ንፋስ በኒኑ ክተርፍ እዩ ጥራይ ኢኻ ትብሎ። ነቲ ውሑድ ማለት እዩ፣ ንኸምኡ ጥራይ ትሰርሕ ዘሎ። በዚ ሃነፍነፍ ዝብል ገንዘብ በዚ ክገብር እየ፣ በዚ ከምዚ ክገብር እየ እናበለ ንኻልኦት እውን ምስኡ ዘሀውትት ዘሎ ናይ ደገ ሸርሕታት መጋበርያ ዝኸውን ዘሎ በጻብዕ ዘይቁጸር ንዕኡ ብዙሕ ዘይፈለጥናዮ ነገርሲ የለን፣ ብዙሕ ኢና ተማሂርና ክትብሎ ትኽእል ኢኻ። ነቲ ድጋገ ዘሎ ግን ከም ዝብሎ ዘለኹ ግዜ ከይከደ ከሎ ንገዛኻ ተተመለስካ ሕሸካ፣ ጽባሕ ንግሆ ዘጣዕሰካ ነገር ጥራይ ኢኻ ትገብር ዘለኻ ክትብሎ ኣለካ። ሰላም ሰላም ክቡራት ኣሕዋት ኣብ ሙሉእ ዓለም ዘለኹም፣ ከምቲ ልሙድ ሓውኩም ኣብርሃም ከሰተ መሓሪ ካብ ጀርመን። ሎማዓንቲ መጽየ ክዛረበኩም ብዛዕባ ናይ ሃገርና ጉዳይ። ከም ኩሉ ሻዕ ቁሩብ ጠፊኤ ነይረ፣ ይቅሬታ፣ ዝተፈላለየ ነገራት ነይሩ ክገብሮ ዝነበረኒ፣ ግን ኩሉ ሻዕ ከምቲ ትፈልጡኒ ካብቲ ሃገራውነተይ፣ ካብቲ ሕማም ንኤርትራ ንሃገረይ ነእ ዘይብል ሓውኩም ኣብርሃም ከሰተ መሓሪ እየ። ከምቲ ትፈልጥዎ ኣነ ኣብ ጀርመን እየ ተወሊደ ዓብየ። ሕጂ ንሕና ኣብ ጀርመን ተወለድና ዓበና፣ ኣብቲ ሎጂክ ኢና ንኣምን፣ ብፍላይ ኣብ ስደት ዝተወለዱ ሰባት ብሓፈሻ። ስለምንታይ እቲ ምዕቡል ዓለም ናብዚ ደረጃ ብሎጂክ፣ ብማተማቲክስ፣ ብኖሌጅ ብፍላይ ይበጺሑ። ስልካ ኣይኮንካን ብሓሶት ብተንኮል ናብ ላዕሊ ደረጃ ትበጽሕ። ኩሉ ዝተገበረ በዞም ምዕቡል ሃገራት ናይዚ ዓለም ፐርፌክት እዩ ነይሩ ክብል ኣይደልን እየ። ግን ናብቲ ኣርእስትና ንመለስ። ሕጂ እቶም ደቂ 40 ኣነ ዝብሎም መን እዮም? እቲኦም ትውሊዶም ንጹር ዘይኮነ፣ መንነት ትግራዋይ እየ፣ ዜግነት ናይ ኤርትራ እዩ ዘለኒ፣ ከምዚ ኢሎም 3-4 ዓመት ጉስጉሱ ዘለዉ፣ ንሓንቲ ዓባይ ትግራይ ወይ ንሓንቲ ዓባይ ኢትዮጵያ ሰርሑ ዘለዉ፣ እሶም እዮም ኣነ ሕጂ ጠቕሊላ ኣብዛ ደቂ 40 ዘእትዎም። ሕጂ እዞም ሰባት ብጣዕሚ እዮም ነታ ሃገር ኤርትራ ይሃስይዋ ዘለዉ። ከምዚ ሓውና ኣብዚ እስኪ ረእይዎ፣ ከምኡ እዮም ዝዛረቡ። ወዲ ኣከለ ከየኽበርካሲ ንጉስ ናይ ዓለም ኣይኮነን፣ ንጉስ ናይቲ ዘለኻዮ ከባቢ ኣይኮንካን ንስኻ መጀመርታ ማለት እዩ። ንሕና ኣብ ሰንዓፈ ትፈልጠና ኢኻ፣ ኣብ ኣከለጉዛይ ደቂ ሳሆ ሰጥ ለበጥ ኢና ነብለኩም። ሓሳዊ ስደት እንተመጻኻ፣ ኣብ ስደት እንተበዛሕኻ፣ ንሕና እኮ ናትና ወተሃደር እኮ ኣከለጉዛይ ደቂ ሳሆ ኣብ ድፋዕ እዮም ዘለዉ። ኣብ ድፋዕ ኣለዉ፣ ካብ ኣፍሪቃ፣ ኣብ ግብጺ፣ ኣብ በዓል ቀጠር እዮም ዘለዉ። ኣብዚ ሓደ ክልተ እንተኾናሲ ጅግና መሲሉካ። ንጓል ሓትነኻ ከመን ከጥንስ ኣብ ድፋዕ ኮፍ ኢሉ። ሓሳዊ። ወዲ ትግርኛ ንሕና ኢና መጀመርታ ንኾነልካ ዘለና። ኣይትሓሱ። ብብዝሒ ስለ ዘለኻሲ ከም ጅግንነት ሓሲብካ። ሓሳዊ። ደሓር ካሲ ኣነ ሓደ ነገር ክነግረካ። ኣቦኻ ድፋዕ ኣሎ ዶ? ኣቦኻ ድፋዕ። ኣከለጉዛይ ተኽብር እንተኾንካሲ፣ ኣከለጉዛይ ንደቂ ኣከለጉዛይ ተኽብር እንተኾንካ፣ መጀመርታ ንዓና ከተኽብር ነይርካ። ንዓና እንዳተዛረብካ ኣደ ሓማሴንን ኣደ ሰራየ ደኣ ከመይ ጌርካ ኢኻ ከተኽብራ ንስኻ? ከም በዓል ንስኻ ገስረጥ እኮ ኣለኹም ኣብ ኣከለጉዛይ። ከም በዓል ንስኻ ዓንቋር፣ ለማኒ። ሕብረተሰብ ሙሉእ እንዳሃረንካ። ወዲ ነጻይ፣ ከማኻ ኣለዉ ብዙሓት ደቂ ሾርሙጣ፣ ክንዳኻ ኣለዉ ከማኻ ኣስላምና እንዳበሉ ኣስላም ክብክሉ ድውዕሉ ከማኻ ከም በዓል ንስኻ ኣረጊት ወዲ ሾርሙጣ። እስኻ እንዲኣ ኣብ መጀመርታ ትብል ዘለኻ። ኪድ ጾሮና ኣብቲ ዓዲ ትፈልጠና እኮ ኢኻ፣ ስረና። ቀሪም ኣሎ። ኣቦታትና ሕጂ ዝኣርየሎም የብሎም። ንሕና ኣብዚ ተሰዲድና ኣለና። እቲ ቀሪም እረዮ ኸይድካ። እረዮ። ንሕና ንድሕሪት እንተተበጊስና ንድሕሪት ከም ዘይንብል ኣብ ኣከለጉዛይ ኢኻ ትፈልጠና። ንሕና ክነግረካ ደቂ ትግርኛ። ዓቕሚ ዘዘይህልወና ኣብ ኣከለጉዛይ ሓንቲ መዓልቲ ኣይምሕደርኩምናን። ስማዕ፣ ስማዕ፣ ኣብ ኣከለጉዛይ ዘለና ደቂ ትግርኛ ክብል ጀጋኑ ኢና ደቂ ኣንታ ዓንቋል፣ ወድቶም ዓንቋላት፣ ወዲ ሻርምጣ፣ ወዲ ኣረጊት ኩማራ፣ ወዲ ዓጣሪ፣ ወዲ እታ ፈጻግ፣ ወዲ እታ ሾርምጣ፣ ወዲ እታ ወዓግ፣ ወዲ እታ መኻን፣ ቀርም፣ ቀርም፣ ካብ ምቕራም ኣይትሓልፉን ኢኹም። ወዲ ትግርኛ ሓወይ፣ ፕሊስ ኖ፣ ፕሊስ ኖ። ሰለስተ እኽሊ ግደፈለይ፣ ሰለስተ ዕፉን ንገድፈልካ። እንታይ ደኣ ክንገብር? እታ ላዕሊ ዘላ በቃ እዚአን ይሰድወን። እንታይ ከገብሩኻ? ጥር ኢሎም ይሓቑፉኻ። ወዲ ሰንዓፈ ኢኻ? ያ። ካብ ሰንዓፈ ናብ ጀርመን፣ ኣብ ጀርመን ከኣ ትነብር? ኧረ፣ ቀጽል። እንታይ ክትገብር ሃገር ኮለካ ናብ ተሰዲድካ መጺኻ? እንድሕር ሃገራዊ ኮንካ፣ እንድሕር እስኻ ህዝባዊ ግንባር እየ ትብል ኮንካ፣ እንታይ ክትገብር ኢኻ ተሰዲድካ? ኦኬ፣ መጀመርታ ኣብዚኣ ክልተ ሓሳብ እየ ክህበካ። እወ። መጀመርታ ውጻእ ዝበለኒ የለን፣ ብድሌተይ እየ ወጺአ። እወ፣ ካልኣይ ከ? ያ፣ ካልኣይቲ ኸዓ ዋላ ተቃዋሚ ዋላ ኣብዚ እንተኾይነ እቶም ካልኦት ትግራይ ትግርኒ ወይ ምስ ተጋሩ ኣለና እንተኢሎም ከዓ ኣነ ምስ ሃገረይ ክኸውን እየ ኢለ ከዓ ወሰነይ ሒዘ ማለት እዩ። ኢድ በቃ ኣዴኻ ርዋእያ ነደኻ ፈንግራ ኸይድካ። እቶም ናይ ትግራይ ወዲ ጉንጓ ዓኳር ወዲ ሻርምጣ ረሳሕ ድርባይ ወዲ ሓሳት ኢዛ ወዲ ሾርምጣ ወዲ ኮንትሮምሮ ወዲ ተዓጣሪ ወዲ ታቡዳ ዋ ወዲ ታሻርምጣ ወዲ ታገልዒ ወዲ ታገንቢ ዋ ወዲ ሻርምጣ። ልዕሊ ትግራዋይ ሓዊ የብለይን ካ ንዓይ ቅድሚ ሰራይ ሓማሴን ንዓይ ትግራዋይ ሓወይ ሰሚዕካ ናይ ካልእ ጉዳይ ኣይኮነን። መዓስ መዓልቲ ኣሊኹምና ትፈልጡ ኢኹም? ቀደም ተጋሩ ክገብሩና ከለዉ ከማ እንታይ ኢልኩሞም ስሒቅኩም ኢኹም። ሕጂ ኣብዚ ምስ መፀ ደቂ ታቆማል ጉዳይ ኣይኮነን። ኣነ ብዛዕባ ኤርትራ ጉዳይ ኣይኮነን። ነገርካ ሞ ትግራዋይ ኢኻ። ዋ እንታይ ይምልከተካ ብዛዕባ ተጋሩ? ወዲ ሻርሙጣ፣ ወዲ ዓጣሪት፣ ኣዳኻርዋ። ሕጂ ብፀርፊ እንተኾይኑ ኣብ ርእስኻ ኣለኹ፣ ወዲ ከልቢ። ከእትወልካ እየ ብሻርካ። That's matter. I have gun, bro. ወዲ ሻርሙጣ፣ ወዲ ረሳሕ፣ ወዲ ቡዳ። ከእትወልካ እየ፣ ጉዳይ ኣይኮነን። ክድቕድቐልካ እየ። ጉዳይ ኣይኮነን። ወዲ ዓኳር ኣዴካ ክትርወ ዘይሓፈርካ። ያ፣ እዚ ሕጂ ሓደ እንታይ እዩ ውፅኢት ናይ እዚኦም ዝጉስጉሱ ኣብቲ ሚድያ ወፂኦም ከም በዓል ጀይ ስቱድዮ፣ ሰልጠነ ድርባይ፣ እዚ ወዲ መምህር ሃማን ሓደ ሃብኦም እዩ። ብዙሓት እዮም ማለት በዚሖም እዮም። ሓደ ረብሓ ኣለዎ። ንዓባይ ትግራይ ኢልካ ትዛረብ ኮይንካ ብዙሕ ሰባት ንዓኻ ክከታተልኻ እዮም። ካልኣይ ከዓ እቲ መበቆሎም ካብኡ ክኸውን ክእል እዩ። ግን እሶም እንታይ ኣላቶም ጌጋ ዝገብርዋ ነቲ ትግርኛ ሕብረተሰብ ነቲ ትግርኛ ተዛራቢ ኩሉ ካብ ትግራይ መፅዩ ይብሉ። ግን ከምኡ ኣይኮነን። ትግርኛ ዝበሃል ዓሌት የለን። ትግራዋይ ዝበሃል ዓሌት የለን። ትግራይ ሓንቲ ከባቢ እያ፣ መምሕደራ እያ። ከም ኣከሎክሳይ፣ ሰራየ፣ ሓማሴን መምሕደራ ኣብኡ ዝተፈላለየ ዓሌት እዩ ዝነብር፣ ዝተፈላለየ ሕብረተሰብ እዩ ዝነብር። ኣብ ትግራይ ፎር ኤግዛምፕል ዕሮብ ኣለዉ፣ ኩናም ኣለዉ። እቶም ካልኦት ትግርኛ ተዛረብቲ ካበይ እዮም መፂኦም ንባዕሎም ክፈልጡ ኣለዎም። ካብ የመን ዝመፁ ክህልዉ ክእሉ እዮም። ካብ እዚ ኢራክ፣ እስራኤል ዝመፁ ኣበይ እዮም ነይሮም እቶም ጥንታውያን ህዝብታት ክትብል ኣለካ። ስለዚ ንሕና ካብቶም ትግርኛ ኣብ ኤርትራ ዘለና ሃማን ሕጂ ኣነ ትግርኛ እንድየ፣ ንሕና ኣነ ከበሳ እየ ብኣቦይን ኣደይን ብወቆል ናይ ኣቦይ ኣነ መፅናዕቲ ገይረ ኩሉ ይፈልጦ እየ። እሱ ካብ ትግራይ ኣይኮነን መፂኡ። ንሕና ደቂ ሰለስተ ድራር ደቂ መሓመድ ፃዕዳ ንበሃል መበቆልና ናትና ኣብ በለው እዮም። ንሕና ደቂ በለው ኢና። በለው ከለው ዝበሃል ኣለኩም ምስክር ናትና ሓወልቲ ኣብ ኤርትራ እንዲ ኣሽሓት ዓመት ዝገበረ ኣብ ሰንዓፈ። ሕጂ እዚ ናቶም መበቆል ናይቶም በለው ተሪኢኻዮ ንላዕሊ ተኸይድካ ሕጂ ብዙሓት ካብ ቤጃ እዮም መፂኦም። ቤጃ 3-4,000 ዓመት ኣብቲ ቀይሕ ባሕሪ ነብር ዘለዉ ህዝቢ እዮም። 3-4,000 ዓመት ይብለኩም ዘለዉ። ሽዑ ሃይማኖት ኣይነበረን። ኣብኡ ሽዑ ኣብቲ ግዜ ፈራኦን እዮም መርሕዋ ነይሮም ንግብፂ። በቲ ቀይሕ ባሕሪ ንታሕቲ ከዓ ካብ ሱዳን ጀሚርካ እስካብ ኤርትራ እቶም ቤጃ ብሌሜየር ሽሞም ነይሮም ቀደም ኣብኡ ይነብሩ ነይሮም። ኣብዚ ንህለኩም ንእሽተለ እንታይ ሽሙ፣ ብዛዕባኡ ርእይቶ ፃዓዱ ሃማ ዘምፅዎ፣ እቲ ትግርኛ ከዓ ሕጂ ብዙሕ ናቱ ዘርኢ ኣትይዎ። እቲ ትግርኛ ሕብረተሰብ ሓደ ሚክስድ ኣፕ ሕብረተሰብ እዩ፣ ካብ ዝተፈላለየ ዓለት ዝተሓወሰሉ። ስለዚ እዞም በዓል ተስፋ ጽዮን፣ በዓል ሰልጠነ ድርባይ፣ በዓል እዞም ዝብልዎ ጎስጋስ ንጅብኦም እንድዩ። ከምኡ ከዓ እቲ ናይ ወያነ ዓብይ ሓልሚ ነቲ ዓባይ ትግራይ ምስራሕ ንዑ ዝድግፍ እዩ፣ ግና ካብቲ ሓቂ ዝረሓቂ እዩ። ስለዚ እቲ ኤርትራዊ ነታ ሃገሩ ኣፍቂሩ ብዛዕባ ኤርትራ ክሓስብ ዘለዎ። ኣሜሪካ ከማን ሃንደበት እያ ተፈጢራ። ዳሕራይ ዝዓበየት ሃገር ናይ ዓለም ኮይና ዝሓየለት ማለት። እቲ ኣብኡ ዝነብር ዘሎ ሰብ ግን ዝተፈላለየ ዓሌት እዩ ዘለዎ፣ ካብ ሙሉእ ዓለም ዝመፀ እዩ። The Tigrinya people, also known as Tigrinya, are native to Eritrea and speak the Tigrinya language. They make up a significant portion of Eritrea's population, around 55%, and are predominantly Oriental Orthodox Christians. Tigrinya is spoken by over 9.85 million native speakers, including the Tigrayans of northern Ethiopia. They, along with neighboring groups, refer to themselves as Habesha, or Abyssinian people. Their history traces back to the northern highlands of Abyssinia, which includes modern-day Eritrea and the northern Tigray region of Ethiopia. Now let us talk about their historical origins. Around 800 BC, the region saw the emergence of the first documented kingdom, Da'amat, in the Red Sea area of Eritrea and northern Ethiopia. This civilization had influences from Sabaean tribes and mixed with local Cushitic inhabitants. Some region names in Eritrea and Tigray can be traced back to tribes from Yemen, indicating early connections. The mixing of Sabaean and local Central and North Cushitic peoples gave rise to various cultures. The inhabitants, likely ancestors of the Agaw, lived in the Abyssinian highlands. The Red Sea region was historically inhabited by the Blemmyes, the ancestors of the Beja, and this might have had a minor genetic influence. This mix led to the creation of early Ethio-Semitic peoples who traded with Sabeans and others along the Red Sea. Throughout Aksum's history, the Ge'ez language was spoken as the lingua franca, used for religious and political purposes. The language's origins trace back to Eritrea, with the oldest known Ge'ez script found in southern Eritrea. Ge'ez is not considered the common ancestor of modern Ethio-Semitic languages. The Agazians, native Ge'ez speakers, were absorbed into various northern and southern Ethio-Semitic ethnic groups. In the 1st century AD, the inhabitants of the region likely diverged from each other. Historical findings like the Ezana Stele suggest that Aksum began as a kingdom surrounded by related Ethio-Semitic people. The fall of Aksum marked the beginning of Tigrinya history. The name Tigrinya may come from the word Tegerat, meaning she ascended. The Tigrinya tribe was mentioned around the 6th century in ancient manuscripts. In Eritrea, they are referred to as the Biher Tigrinya, or Kebessa people, denoting the Eritrean highlands. The rise of the Beja tribes was one of the main reasons for the demise of the Aksumite Empire in the 7th century. Raids and invasions by the Beja tribes weakened the state of the Aksum Empire. Also, due to the rise of Islam, they lost control of their trading routes on the Red Sea coast. The Beja capitalized on this and managed to take over much of Aksum's territory. Towards the end of the 7th century AD, a powerful Beja tribe called the Zanafaj acquired a unified structure and penetrated the Eritrean plateau through the valley of Gash Barka and raided the Aksumites. Much of the Eritrean highlands were overrun by Beja tribes, and many of the dispersed Aksumites fled southwards. After the fall of Aksum, the coastal regions were occupied by the Beja. The inhabitants of the kingdoms that were located in Eritrea were agriculturalist and pastoralist. These kingdoms established some of the modern-day cities. After 600 years, the former Beja kingdoms were replaced by the powerful Beleu kingdom, who were also Beja. However, the influence of the Beja people into both Tigrinya and Tigre people of Eritrea can even be attested by DNA analysis and comparison to neighboring groups, showing genetic affinities of Tigrinya people to both Tigrayans and Beja people. The Tigre, who are predominantly Muslim, seem to be shifted even closer towards several Beja tribes, with the Beni Amer tribe representing a mixed tribe of both Beja and Tigre origin. After 1270, with the destruction of the Zagwe kingdom, many Agaw fled to what is now Eritrea. Most were culturally and linguistically assimilated into the local Tigrinya culture, with the notable exception of the Bilen. Yet another people that arrived after the fall of Aksum were the Cushitic-speaking Saho, who had established themselves in the highlands until the 14th century. The Tigrinya people built the kingdom of Medri Bahri in Eritrea, which was initiated by the Abyssinian emperor Zara Yaqob, who fought the ruling Beja and reconquered the Eritrean plateau with the Tigrinya people and installed the Medri Bahri. It later on ended up being a semi-autonomous kingdom, partially at odds and partially in alliance with the Abyssinian Empire by Bahra Negasi, also known as Bahra Negash, King of the Sea in English, with its capital in Debarwa, Serai. In the language of Tigrinya language, Medri Bahri means land of the sea, in reference to the Red Sea, which Eritrea has a long coastline of this sea. This kingdom had a border to the south with Tigray region, a province of the Abyssinian Empire. ሕጂ ንሕና እታ ኤርትራ ሃገርና ክትጠፍእ፣ ኣብ ላምባ ክትኣቱ፣ ከምዚ እዚኦም ሰባት ዝብልዎ፣ እዞም ደቂ 40፣ ከምኡ ኢልና ንሕና ኣብኡ ክንስዕቦም የብልናን። ብፍላይ እቲ መልኣኽቲ ነቶም መንእሰያት ናይ ትግርኛ እዩ። ካብዚ ዓይነት ሰን ሓሳብ ውፁ። ምስኦም ኣሕዋትኩም ካብቲ ናትኩም፣ ካብ ዝተፈላለየ ብሄራት ዝመፁ ምሳኹም ኣብ ኤርትራ ነብር ዘለዉ ምስኦም ወጊንኩም፣ ምስ ሃገርኩም ወጊንኩም ብዛዕባ ሶሉሽን፣ ብዛዕባ ከመይ ገይሩ ኣብ መንጎ ኤርትራውያን ፍትሒ፣ ዴሞክራሲ፣ ለውጢ ዝመፅእ መገድታት ተዛረቡ። ካብ ንሕና ምስ ባዕዳውያን፣ ምስ ዝኾነ ብደገ ዝመፅእ ሓይሊ ንኤርትራ ክንሃርማ ኢና ትብሉ፣ ምስቶም ኤርትራውያን ናብቶም ኣሕዋትኩም ቀሪብኩም ደገፍትን ተቃወምትን ሃማ እንተኮይኖም ንሶሉሽንስ ኢልኩም ተበገሱ። እሱ ኣነ ክብለኩም ዝክእል። ኣነ ኣብዚ ሚድያ ብዙሕ ክሰርሓሉ እየ፣ ዝተፈላለየ ፅቡቅ ነገራት ከዳልየልኩም ክፍትን እየ፣ ምስ ዝተፈላለየ ሰባት ክሰርሕ ክፍትን እየ። ናትኩም ሓገዝ ግድን ከድልየኒ እዩ። ኣብዛ ቻነል ሕጂ ሞር ብዛዕባ ምንቃሕ፣ ሞር ብዛዕባ ከመይ ገይሩ እቲ ሕብረተሰብ ናይ ኤርትራውያን ብሓንሳብ ተሓቢሩ ሰርሕ ኣብዚ ስደት፣ ከመይ ገይርና ከዓ ምስቶም ጎረቤትና ከዓ ኩሎም ሰላምን ራህዋን ርግኣት ክንሰርሕ ብዛዕባኡ ክንዛተ ኢና። የቀንየለይ ክቡራት ኣሕዋተይ ነቲ ናትኩም ግዜ። ሓውኩም ኣብርሃም ከሰተ መሓሪ ካብ ጀርመን። Peace, au revoir, ማዕ ሰላማት። Historically, Tigrinya people played a significant role in Eritrea's highlands since the 15th century. They encountered conflicts and fought for independence against various neighboring groups and empires such as the Ottoman Empire, the Abyssinian Empire, the Italian and short British colonization, and later on, the 30-year-long war for independence with Ethiopia. Now let us talk about their genetic background. Tigrinya people are genetically homogeneous, with core components originating from the Cushitic expansion. They have genetic influences from Sabaean migrations into the region. The Beja Kingdom's rise contributed to the fall of the Aksumite Empire. The Medri Bahri Kingdom resulted in admixture from fellow Ethio-Semitic people, mainly Tigrayans. 42% Nilotic pastoralist. The Nilotic pastoralists, also called Proto-Nilotes, were a group of people inhabiting much of eastern Africa, reaching up north to modern-day Sudan. The highest amounts can be found in Sudanese and South Sudanese populations, such as the Nuer, Dinka, and Nuba. They are believed to be the native inhabitants of the region for millennia prior to Eurasian gene flow into the Horn of Africa. Hence, the Proto-Cushites also inherited this same core component. 47%. Natufian hunter-gatherer. The Natufian hunter-gatherers were a group of people inhabiting the Levant in the Neolithic period. Genetically, the highest affinity can be found in Saudis, Omanis, Yemenis, Egyptians, and Jordanians. This component most likely was introduced to northern Africa somewhere between 7000 till 3000 BC and was therefore either already present in the Proto-Cushitic population or directly connected to the spread of Proto-Cushitic. Furthermore, this percentage is slightly higher than the percentage of 40% for Cushitic people, and therefore around 7% could partially be inherited by the Sabaean migration. 2% Ibero-Maurusian. The Ibero-Maurusians were a group of people inhabiting northern Africa since the last glacial maximum up until the early Holocene, a time span between 25,000 until 11,000 years ago. Genetically, the highest affinity can be found in Amazigh populations of Morocco, Algeria, Tunisia, and Libya. The Tigrinya DNA most likely inherited this component from the Cushitic expansion, since this ancestral component is also present at a similar rate in the Proto-Cushitic genome. 8% Levant Neolithic farmer. The Levant Neolithic farmers were a group of people inhabiting the Levant in the Neolithic period simultaneously and also after the Natufians. They are a combination of Natufian and Anatolian-related admixture. The Anatolian farmers introduced farming to the Levant. Genetically, the highest affinity can be found in Palestinians, Lebanese, Syrians, and Jordanians. This component is linked with Sabaeans migrating into the Abyssinian highlands at around 1000 BC in modern Eritrea and northern Ethiopia. Modern Yemeni populations carry this component to around 30 to 40%. Paternal haplogroups include E1b1b and J. Maternal haplogroups include M1 and L3. In summary, the Tigrinya people have a rich history rooted in the Abyssinian highlands, with cultural and genetic influences from various migrations and interactions over millennia.